Ямартло, ямартло! Цхьаъ ву суна кху гӀала чохь ямартлонаш еш. Эцу шинна корта баккха, цаьршинна бекхам бу иза. Паччахь Ӏомаран даимана муьтӀахь ду. Делахь, цхьа жимма собар дича бакъахьа дара. Ас собар дан лаьа хьуна? Оцу шинна ямартхочун хало боху ахь? ХӀан-хӀа, сан эла. ДӀаваккхале хьалха ойла ян еза вай. Суна хетарехь, цаьршинна хан елча, церан накъостий гучубалур бара вайга. И ши къонах шаьшшинна дага а деана болх беш ца хиларна цхьа а шеко яц, и шиъ шаьшшиъ вац. Ас цаьршинга дийцам дуьйцуьйтур ду хьуна иза. Дика ду. И мичара ду хаийта суна, аша динчух муха лира хаийта суна. Со хьоьжуш ву шуна. Дика ду. И шуьшинна дагадеанарг ша ма-дарра хаа лаьа суна. Вистхила, Пупис. Мила ву хьоьга и дӀовш тасае, ийве, цуьнан доьзал бе аьлларг? Цхьа а вац. Со вара и дагадеанарг сийлахь верг. ХӀунда? Аменхьотеп цхьаъ аьлла халахетар динера хьуна? Ас и динера, сайна хезна дела. Ларамечу Аменхьотепа хьоьга омра дина, Амун килсан тӀе лата аьлла. Амун дӀаваккха, кхиболу килсан мозаш дӀабаха, цӀа тогӀа аьлла. Хьайна хезна бахара ахь? Муха? Хьаьнгара? Суна цхьаьнгга гира а ца хезна. Иштта хезна суна. Дера хезна. Со неӀаран тӀехь хӀоьттина Ӏаш вара чувогӀучохь, иштта хезира суна и. Хьо пуьташ боцуш ву. Со оцу хенахь хьажа ма хьаьжна неӀаран тӀехьа цхьанна а хазан кхоьруш. ХӀумма а дац. Ахьа бакъдерг дуьйцур ду жима Ӏийча. Хьо вистхилал. Суна хууш хӀумма а дац. Селхана Апопис веара со волчу, цо соьга элира: Аменхьотепа хьоьга омра дина тӀелата, Амун килсанна, мозгӀаршна уьш дӀабаха аьлла. ТӀаккха цо соьга дӀовш таса элира ларамечун маларан кеда. Делахь ас и дан ца дира. Хьуна ган ма гира ас оцу пхьегӀи малар молуш. Хьоьга паччахь вен веза аьллий кхин цхьаммо? Я Апопис цунах лаьцна цхьаьнгге дуьйцуш гиний хьуна? ХӀан-хӀа, хӀан-хӀа, гина вац суна. Апопис воцург кхин цхьа а гина вац суна, сан эла. ГӀали чохь хилча, и шиъ гучувер ву. Къайлаха Завиран набахти чу волу сихо йийр ю вай и шиъ. Цара жимма лаам хӀун бара къайлаха дуьтур ду вай, кхеттий хьо? Ӏаьржа верг, кӀай верг, оьзданиг, лай верг, стаг, зуда. Уьш берриге Адам бераш ду. Уьш берриге Дала цхьатерра кхоьллина бу, цхьаъ вукхул везий вац. Делах кхерарций, дика хиларций бен. Калимама, хьо наггахь бен йогӀуш ма яцара лайш Ӏачу метте. ХӀунда делахь цхьа кхераме хӀума-м ду хьуна цигахь. Хьоьга хьаьгга йистхила мегар дарий со? السيدة زليخة قصدت Эла Зулайха ПутӀифар волче яхана, цо хьо набахти чу вала аьлла цуьнга. Ахь хьо кӀелхьарваккха веза хан дӀа а ца йолуьйтуш. Ас хӀун дан деза аьлла хета хьуна? Эла Зулайха, ахь хьайга реза йолуш хьажийчхьана тоьар дара хьуна, тӀаккха массо а хӀума нислур дара хьан. ШайтӀан къамел хеза суна хьан багара арадолуш. ШайтӀано туьйсуш ду шу суна тӀе. Шун дегнаш чу хьагӀ гамо йоьллина цо. Шу шайтӀанна тӀетийжаш мел ду. ХӀокху питанан цӀе цкъа а дӀайор яц. Я соьгара цкъа а дуьхьал валар аьлларг ца дар бен гур ма дац шуна. АллахӀ Дала хӀокху зударийн мекарло дӀа ца хьовзехь, со дан хӀумма а доцуш вуьсур волуш ву. Со хӀара питана мича кхаччалц дӀахьур ду хууш вац. Цо хӀун боху те? И хӀун луу шу хьоьгара е? Дика ду хӀета хӀуй, ас кхетор ву хьо. Юзарсиф я Зулайха, я Мисран зударий харжа безаш бу, я набахта харжа еш ю. Со лекха хилла волчу АллахӀ Делаца ларло зударийн мекарлонех, ас набахта буржалш хоржу, набахти чохь зер. И мел дехьа хилахь со валлалц. Амма цхьанне а ца хаьа оцу нахаца дезаш болчу нехан боьрза меттиг. Жоьжахати хир юй. ХӀун жоьжахати юьйцу ахь? Набахта гӀоле хета хьуна маьрша хиларал, жоьжахатех хьалхавалархьама, юй-яц ца хууш йолу. Цхьа а хьекъал долуш стаг гина вац цунна, набахти чохь зер хаьржина, хаза хилла болу зударий а битина. Рудамун схьавеа. Хьо лаа варий, Рудамон? Хьо иштта гӀийгӀане хӀунда ву? Суна хетарехь, ларамечу ПутӀифара чӀагӀо йина со чу вола аьлла. Ахь хьекъал долчу стага хӀун ца хоржу бахара? Хьекъал долчу стага хоржуш ца гина суна. Набахти чохь зер, хаза хилла болу зударий Ӏад битина, сан эла. ДӀавоьду вайша, Рудамон. Хьо холча а ма хӀитта, Юзарсиф кхоьруш сагатлуш вац хьуна. ДӀавоьду вайша. Цхьа жимма Ӏийна схьавалар ву хьуна и. Со хӀинца схьавогӀу шуна. ХӀун ду цигахь хилларг, дан мукъана? ТӀаьххьара Зулайхас ша бохург ди. Юзарсиф набахти чу вуьгуш ву. Со кийча ву-кх. Тхуна хаьа хьуна, хьо цӀена вуй, хьо бехке воций. ХӀей, сан жима теш. Ахь баккъала дина долчу тешаллех кхеташ бац уьш. ХӀинца цара со набахти чу вуллуш ву. Дела реза волчу хӀуманна со реза ву. И бохуш хила мега хӀокхо а. Цуьнга дика хьажалахь. ХӀара ду-кх ахь динарг, айхьа бохучун кхин хьо тӀера вала а ца ваьлла. Со зуьйш ма ву набахтица а, буржалшца а, со оцу эле эла йолчун муьтӀахь хилла дела, цхьанний хӀуманна дуьхьало а ца еш. Дала шен цӀена хилла болу лайш иштта чӀогӀа зе ма зуьй, даржехь уьш совбахархьама. Ой, ой, оха хӀун дан деза? Оха хӀун дийр ду хьоьх девлла? Са ма гатде ахь. Набахти суна оцу балех хьалхавалар ма ду. Везачу Далла хастам бу оцу гӀалин набахтех, цуьнан тутмакхех со кӀелхьарваккхарна. Оцу Завир набахтин куьйгалхо Акидамен со чӀогӀа доттагӀа ву, со вистхир ву хьуна цуьнга. Суна дукха веза сан доттагӀа, оцу Завир набахти чохь ву и хьан доттагӀа Акидамен кхоьллинарг. Со бахьана долуш вистхила ца оьшу хьуна. ДӀавала. Декъала хила, лараме Парам воӀ. Баркалла хьуна. Лараме Парамон, хьо аса схьаван гӀерташ, цкъа хӀунда хьегара ахь? И ларамечу Потифара дина омра ду, соьга сайга тутмакхаш схьабалабе аьлла. Собар де, хӀай гӀоьнча. ХӀара ши къонах паччахь Аменхьотепа юучу, молчу хӀуманна тӀехӀоттийна хилла ши стаг ву, Мемарус, Апопис. Цхьаьнгге гайта ма гайта и шиъ, я вист ма хилийта цаьршинга цхьа а. Цхьа а ма ваийталахь. Нагахь цхьаъ вахахь, и шиъ хоьттуш, сиха ларамечу Потифаре хоуьйтур ду ахь и. Кхиболчу тутмакхашна генахь латто хьажалахь и шиъ. Ахь бохург дийр ду, сан эла. Цаьршинна хӀун бехк бу хатта мегар дарий? Аменхьотепа, цуьнан доьзал бен гӀоьртина и шиъ. И шиъ гучуваккха хьажалахь. Суна хетарехь, и шиъ вен кӀелхиъна цхьаъ хир волуш ву хьуна. Ахь и шиъ дика ларван везаш ву хьуна. Ахь бохург дийр ду, сан эла. ДӀавига и шиъ кхузара. Ша-ша волчу набахти чу волла и шиъ. Кхин тутмакх ву? ХӀаъ. Ларамечу Потифара набахти чу волла аьлла ваийтина ву со. ХӀара тутмакх массо а гӀиллакх, оьздангалла хууш ву боху. ХӀара оцу Потифар волчохь вехаш волу лай ма вац? Ву. И ву-кх и. Цуьнан цӀе Юзарсиф ю. И хьалхара хьехамча ву ларамечу Потифаран. Хьо дӀаваха мегар ду. Набахта хьуна там болуш яц. ХӀун хилла хьо кхуза вала валлал? Сан бехк зударийн элаша бохург ца дар ду-кх. Кхузахь Ӏемар ду хьуна муьтӀахь лай муха хуьлу веза. Делахь а, со хьоьга мосазза хьожу. Суна хьо лай ву аьлла-м ца хета. Суна ца дезарг ма дийцахьара ахь. Со муьтӀахь волуш лай хила лууш ву хьуна со. Собар дийр ду, хьо бакъо вац гур ду вайна. Ас дукха чӀогӀа боху хьоьга, завира набахти чуьра тутмакхаш гена хила. Уьш дукха чӀогӀа кхераме хӀуманаш ю. Юкъара йолчу набахти чу вига и. Цуьнгара хӀара хӀуманаш дӀаяха, цул тӀаьхьа цуьнан когах буржалш тоха. Ӏадвитахьа и хӀай таг, хӀай! Ма етта цунна! Ӏад вита и! Витахьа и Ӏад! Ӏад витахьа и, хӀай таг, хӀай! ГӀаролаш бу шуна, уьш схьабогӀуш бу шуна! Хьайна цхьа меттиг карабой хьажа, хӀара чухула дехьавала меттиг ю хьуна, хӀокху чохь меттиг тарбан гӀоьртинарг жима хан яьллачул тӀаьхьа цунна хӀун лаьа хьажий и аравоккху. Ас вуьйр ву хьо! Ас вуьйр ву хьо! Ас дина дац и, суна гӀо дайша! Ӏад витахьа хӀай! Схьавола кхуза! Витахьа и Ӏад, Ӏад витахьа хӀай къонах! ДӀалаца хьайна, дӀалаца хьайна хӀара! Охьахаа, хьан гӀуллакх дац иза. Шу тап аьлла Ӏад хӀунда Ӏаш ду? Сан гӀуллакх дац цуьнца, хӀинца чекхдер дара иза. Ас хӀун аьлла? Тоьар ду. И леш ма лаьтта. И миска стаг хӀунда хьийзаво ахь? Ас хӀун дина хьуна? Ас вуьйр ву хьо! Ахьа эрна са ма гаттий. Массо а вала везаш муха велла. Ас вуьйр ма ву хьо! Цуьнга ма еттийтийша суна. Оццул йиттича тоьар ду хьуна. И кхин лазо мегар дац. ДӀавала, хьайчу гӀуллакх хир дац хьуна, сан кӀант. Хьо Ӏад ца Ӏахь, цо хьуна а еттар ю хьуна. ХӀай жима къонах. Баккхийчеран гӀуллакхаш юкъа ма гӀерта хьо. Витахьа и Ӏад. Оцу воккхачу стагана ахь еттар лалур ма дац. Цхьа а вац ас тоьхнарг ловр долуш. Сацахьа, хӀай кӀант, хьайн дегӀан ойла е, вели хьо. Уьш адамаш ма ду. Ахьа хӀун бахьара? Ас собар муха до? Ас тӀаьххьара боху хьоьга. Дита хӀара дов Ӏад. Ахьа хӀун бахьара? Ас хьоьга хӀара дов Ӏад дита боху. Говран тӀееана чуьрк цу говран когаш дӀабехка гӀерташ ю. ДӀахеда со. Хьо юха ца воьрзу. Хьо юха ца воьрзу. ДӀахеда со. Ас хьоьга юха верза ца боху? Ас хьо юха ма вирзинехь дӀахоьцур ву. ДӀахеда со. Ас хьоьга и дов Ӏаддита ца аьллера? ДӀахеда со. Цкъа юха верзал. Со хьоьца къийсавала дагахь вац. Со муъ и дагахь. Тоьар ду хьуна. СхьатогӀа, нагахь хьо вахахь. Ахь чекхдаккха, нагахь хьайна гӀоле хир елахь. Ас хьоьга тутмакхашца ма къийсало ца аьллера? Хьо чу ма кхаьчча дӀа ма волавелла хьо. Со дов сацо гӀерташ вара. Къийсалуш вацара. Лараме Акидамен и къонах ца хиллехьара, Мунеферкиттас вийна хир вара со. Шу хӀун деш ду тӀаккха кхузахь? Тутмакхаш вовшийн бойуш лаьтташ бу, шу тӀехӀиттина хьуьйсуш Ӏаш ду. ХӀинца дуьйна дӀа, муьлха дов долийнарг набахтин низам бохош, Кечлойла шен бӀешад тохийта. Мунефир Киттана дов долор бахьана долуш 100 шад тухур ю, Юзарсифна 50 шад тухур ю. Ванах, цо уьш муха лов те? И онда волуш тера ду. Цо Мунефир Китта сацош ца гира хьуна? И нийсо ма яц. Цунна таӀзар хӀунда до? Цо дина хӀумма а ма дац. ХӀинца тоьар ду. 50 шад тоьар ю. ДӀавасте. Суна-м ца хаьа, хууш вац со. Ас хьуна баркалла муха эр ду? Со бахьана долуш хьайна кхерам берг дика ахь, хьо ца хиллехь, цо со вийна хир вара. Вай адамаш ма ду. Вай вовше гӀо дан дезаш ду. Суна шу лардар тӀехь ду. ХӀинца тоьар ду. Ша цхьаъ воллучу чу волла иза. Хьан цӀе хӀун ю? Хьо хӀун деш вара? ХӀокху чохь хӀун деш ву хьо? Хьо набахтичу хӀун бахьана долуш веана? Мисар бахархоша Юзарсиф олура сох. Тахханалц Путифаран гӀоьрча вара со. Со чувалар бахьана, ас эло бохург ца дарна, со дуьхьал валарна ду. Кхин хаттар дуй хьан соьга? Хьо Путифаран гӀоьнча ву бахара ахьа, Мисран ларамча волу, цуьнан гӀуллакхаш кхочушдеш, иштта хьо жима воллушехь. Мунефир Китта даимана бисинчу тутмакхех леташ хуьлу. Ша куьйгалла дан лууш ву, нахана тӀехь чӀогӀа хила гӀерташ. Акидамен дукха таӀзарш дина цунна юха-юха а, хӀетте а ша бохучунна тӀера ца волу и. Тахана, тахана дуьххьара ахь дуьхьало йина цунна, цо лелош долчу хӀуманна. Суна-м и хьалхе дуьйна вевзаш вара. Путифар-гӀалин гӀароллехь вара иза. Со-м иза набахти чу вахча мукъане кхетар вац те аьлла хеташ вара, амма цхьа хийцам бац. Цхьа онда толам а баьккхина, турпалхо санна ма вахара иза. Цо ша дохко ваьлла ца алахь, хӀун дийр ду вай? Сиха ма ло хьо, сан эла. ХӀинца и хуьлу зама яц. Жимма хан ялале, маьрша, паргӀат хилара шортонехь Ӏеран мах цунна хуур бу хьуна. И дӀавоьдучу дийнахь шен буржалех ваьстинчу лайх тера вара иза, йийсарех хьалхаваьлча санна. ХӀокху мекарлонех гӀуллакх хир дац те? Нагахь гӀуллакх ца хилахь, соьгара вон болх хир бу хьуна. Везан Дела, къинхетаме верг. Юсуп чӀогӀа халонехь ву. ГӀо дехьа цунна, везан Дела. Везан Дела, со маьрша хилар ца дезнера суна. Хьоьгах ца валархьама, ваьллера со цуьнах. Везан Дела, набахте таӀзарш, халонаш дайдехьа суна. Суна собар, ницкъ лохьа хӀара бала. Везан Дела, Зулайхас, Путифара со бахьана долуш дуккха хӀуманаш лайнера. Везан Дела, со къинтӀера ваьллера цаьршинна, къинтӀера валахь цаьршинна. Везан Дела, Зулайха оцу мекарлонех кӀелхьаръяккхахь, цо ша шена еш хилла йолчу хьайн нийсачу новкъа нисъехьа и, везан Дела. Хьо хьалха Путифар-гӀалин гӀаролехь варий? Хьуна мичара хаьа и? Хьо къонахчунна вевза хьо? Суна хьо вевзий? Хьо нисвала хӀунда ца хьаьжна? Вон лелар а, зулам дар а Ӏад хӀунда ца дитина ахь? Со жима волчу хенахь, ахь хӀума лачкъорна теш хилла со. Тахана хьо кхузахь зулам деш хилар го суна. Хьо мила ву? Хьуна со мичара вевза? Со ву-кх и бахьана хилларг, хьо кху набахти чу воллийта. Путифар-гӀала, гӀалин хазна. Хьуна дага ца догӀий? Суна цкъа а вицлур вац хьуна хьо. Ас чӀагӀо йина хьоьх чӀир оьцур ю аьлла. Ас чӀир оьцур ю хьуна хьоьх, соьх ларлуш хилалахь. Суна ахь хӀумма а дийр ду аьлла ца хета суна. Хьо кху юха ца валахь, хьуна-м вон болх хир бу хьуна. ХӀун хилла? ХӀумма а дацара иза-м. Суна Мунафир Киттана юккъахь хилла хьалха цхьа хӀума дара иза-м. И шиъ мила ву? Хьо вела хӀунда воьду? Цаьршимма хӀун дина? И шиъ шаьшшиъ хӀунда ву? Хууш вац со-м. Селхана валийна ву и шиъ. И шиъ чӀогӀа бехке хиллачух тера ду. ТӀехьаьжна, и шиъ вочу нахах ву эр дац. Вовшашца къийсалучуьра соцуш-м вац и шиъ. И хӀун ду ца хаьа суна. Вай зударшна, берашна хӀун хир ду те? ХӀинца вайшинна хилларг хьо бахьана долуш хилла ду. Ахьа гучу ма ваьккхи вайшиъ. Хьо кхера ца веллехьара, Аменхьотеп хӀинца велла хир ма вара. Вайшиъ сий долуш лакхарчу меттехь хир ма вара, багарбалур боцуш баа хир ма бара вайшинна. ХӀинца вайшиннах хӀун хир ду хууш вуй хьо? Ас-м башха ша ца гатдо хьуна. Вайшинчух Аменхьотеп верах гӀуллакх ца хиллехь, кхечо дийр ду и. Со-м кӀелхьарвер ву хьуна шеко йоцуш. Ахь долийнарг дан гӀерташ цхьа нах бевза ца бахара хьайна? Муьлш бу уьш, дийцахьа суна. Церан цӀераш яхахьа суна, вайшиъ окху набахтех хьалхавер вара. Делахь ма сонта Ӏовдал хӀума хилла хьо. ХӀай Ӏовдал хӀума, хӀай Ӏовдал хӀума, вайшинна дахар оцу хӀуманах доьзна ма ду. Вайшимма дуьйцур долчу хӀуманах. Ас и дийца ма-дийццинехь, вайшинна гӀуллакх дӀа ма даьлла. Со-м тешна ву со кӀелхьарверг хиларх. Хьайна кӀелхьарвала цхьа некъ боций хаалахь. Хьо ямарт, кӀилло хӀума хиларна. Ас хуьлуьйтур ма дац и. Суна-м хьо Ӏовдал ву аьлла хета. Хьо цара Ӏехийна, Апупис. ХӀинца цара кхерам хьуна буй ма хиънехь, царна хьо цкъа а дагавохур вац. Тоьар ду хьуна, Мемарус, тоьар ду! Со царах дукха чӀогӀа тешаш ву. Со царах дукха чӀогӀа тешаш ву. Дера ву, со царах дукха чӀогӀа тешаш. Са ма гатде ахь, цара со дӀатосур вац хьуна. Со цунах тешна ву хьуна, цара суна гӀо дийр ду. Ларамениг Аменхьотепан хӀумма а ца хилла, я цуьнан доьзална а ца хилла хӀумма а. Ларамениг Апуписах хӀун хилла ца хаьа. Аша массо а меттехь лаха веза и. ХӀаъ, сийлахь верг, и къайлаваьллачух тера ду, лаьтта тӀе бевжна хин тӀадам санна. Аша массо а меттехь лаха веза и. ГӀалара набахти чуьра дуьйлало. Иза схьалаьцна велахь, цуьнга цхьа а дош алийта мегар дац. Шайна миччахь каравахь, и дӀасацо хьовса. Нагахь аша и ца дахь, вайна хӀун эхь тӀедогӀур ду хууш ма ду шу. Вайна хӀун Ӏазап хир ду, Аменхьотепан и хаахь, и вечу агӀо йинарш вай дуй. ТӀелаташ цхьа а ца хилар мел ду, вайна хаьа, ваьш гучудевлла ца хилар хӀинца а. Нагахь санна Апупис схьалаьцна велахь, цо хӀумма а дийцина ца хилар гойту хӀинца а. Са ма гатдехьа, сийлахь верг, суна и карор ву хьуна, лаьтта бухана велахь а, я стигланашка хьалаваьлла велахь а. Минисабу, хӀун боху ахь, Рудамун? И хӀун ю? Цхьа кӀезиг яам ю, кхин цхьацца хӀума а ю. Юрзасифан хьуш ю иза. ХӀара Акидамене дӀало, соьгара салам-маршалла а ло цуьнга. Юзарсифа сий-пусар де ала цуьнга. Набахти чохь долчу хӀуманна цуьнца дика хила ала. Цо шех теша мегар долуш хилар, хьекъал долуш хилар гайтина вайна. Дера эр ду, дера эр ду, сийлахь Рудамон, дера эр ду. Схьавола чу. Соьгара салам-маршалла лору Дамоне. Баркалла ала цуьнга. Оцу тӀоьрмиг чохь хӀун ю хьан? Цхьа кӀезиг яам ю-кх Юзарсифана еана. Вай набахти чохь ду. ХӀара Потифар-гӀала яц, я цуьнан хьеший тӀелоцу меттиг яц. Делахь а, хьо Рудамона ваийтина хилар бахьана долуш, хӀумма а ца боху ас. Юзарсиф, схьавалаве. Юзарсиф! Ларамечу Акидамена хьо хьавало ваийтина со. Юзарсиф! Ма сагатделлера сан. Тхо иштта тхаьшшиъ вистхила мегар дарий? Жимма мегар ду. Юхаверзахь, Минисабур, юхаверзахь. Хьо лаа варий? Со набахти чуьра араваларна воьлхуш ву хьо? ХӀан-хӀа, хьо набахти чу воьллина дела воьлхуш ву. Хьо галваьлла. Потифар-гӀала ма яра суна набахти, хӀара ма яц. ХӀара меттиг со кӀелхьарваьлла, со маьрша ваьлла меттиг ма ю. ХӀара ерриге а ас хьуна еана ю. ГӀозавехийла хьо. Тутмакхаш мел хазахетар ду хӀара. Ой, ас и хьуна еана ма ю. Тутмакхашна еана ма яц. Мегар ду. Ахь царна яларх хӀума а дац. Цхьа кӀезиг яа айхьа яалахь. Ерриге дӀа ма екъалахь. Дика ду. Суна-м хьо оцу Потифар-гӀалин бахархошца цхьаьна Зулейханна бен ца веза моттара. ХӀинца схьагарехь, Юзарсиф гӀали чохь мел болчарна оьшуш хилчах тера ду. Баркалла хьуна. Ахь дийцина Акидамена Зулейханна со везаш хила аьлла. ХӀан-хӀа, иза соьга ларамечу Рудамона кехат тӀе яздина даийтина. Цунна хьо хьекъал долуш, теша мегар долуш къонах хета. Набахти чуьра хьал ахь дикачу агӀор хуьйцур дац те аьлла хеташ ву иза. Иза Рудамон ша дика хилар ду. Бакъ ду, ахь пурба делча, цхьадолу гӀуллакхаш-м дийр дара ас набахти чуьра. Тутмакхашна юкъахь дӀаекъа хӀара яам ерриге. Собар де, сих ма ло, массарна а дакъа кхочур ду. Бисинчарна дӀаекъа, схьаэца, вала. ХӀара кӀезиг елахь, вайшинна юкъаметтиг тоялийта яла мегар дарий ас? Юкъаметтиг тоялийта? Хьуна суна юкъахь хьагӀ-гамо бен хир яц хьуна. Иза айхьа дуьхьало ян езачу ханна яийталахь. Дика ду. Амма вайшимма цхьаммо гамо, мостагӀалла ца лелийча гӀоле дацара? ТӀаккха хьагӀ лелоро, оьгӀазалла лелоро набахти халонаш кхин иттаза сов ма йогӀу. Хьо бахьана долуш со масийтта шо ха ю набахти чу хӀара бала Ӏовш волу. Ас хьоьга а йоккхуьйтур ю хьуна изза ха. Ахь и лачкъийна ца хиллехьара, хьо набахти чу воьллина хир ма вацара. Хьуна хьайн дика дерг дича гӀоле яра. Алийша соьга, шу кху чохь муха Ӏа? ХӀара меттиг цӀанъеш, низам латто хӀунда ца хьовсу шу? Оха хӀара меттиг цӀанйича, тхуна хӀара меттиг толур ю, тӀаккха тхо кеста арадевр ма дац. ХӀара набахти ю. Вай кхузахь хьеший дац, я хьеший тӀелоцу меттиг яц. Вай кхузахь хьеший хила лерина ду. ХӀара цхьа набахти хилла ма ца Ӏа, хӀокху дуьненан хьоле хьаьжча. Дуьнен чохь кӀезиг зама бен ца йоккху вай, тӀаккха дӀадоьлху вай. ХӀокху чохь сецна Ӏа ца лаар, ха яккха ца лаар, я тутмакхаш хилар, иштта боьха хьожа йогӀуш Ӏа бахьана ма дац. Рудамон! Бехк ма беллахь, бехк ма беллахь, сийлахь Рудамон. Цунна со гина, суна иза а гина. Ас везарг Юзарсиф ву. Ша дика варий? Мел дика вара хаьий хьуна? Оцу набахти куьйгалхочуьнца уьйр тесна цо ша яьккхинчу кӀезиг заманчохь. Ас хьан кехат ларамечу академине дӀаделира хьуна. ТӀаккха? Юзарсиф тӀевалаве элира цо. Юзарсиф чӀогӀа со ган лууш тӀевеара суна. Набахти чу валар бахьана долуш гӀайгӀане варий иза? ГӀайгӀане? Вацара дера ваннехьа, дукха чӀогӀа воккхавеш варий. Цо хӀун бохура хаьий хьуна? Завир набахти гӀоле ю масийттаза, Зулайхи набахтел бахара. Калимама, хӀумма хатта лууш йина-м яцара? ХӀан-хӀа. Сан цхьа хаттар дара Юзарсифах лаьцна. Цунна жоп хили суна. Ма гӀалхийти цунна и. Дукха хала а ца хетта, со ма гатдехьа. ХӀинца и хабар Зулайхага эцна гӀур ю иза. И оьгӀаз яхана ган лууш вара со. Завир набахти гӀоле ю, эхьал Зулайха набахтел. Ас и Завир набахт жоьжахатех тарйийр ю хьуна цунна. ХӀора дийнахь давис со Зулайха йолчу велара аьлла хетар а долуш. Ас и гойтур ду хьуна, гур ду хьуна. ДӀаязъе. Сан керта ков вон хетачуьра дӀа ца даьлла цунна Завирел? ДӀа ца даьлла. ХӀан-хӀа, хӀан-хӀа, Ӏовдал хӀума. ДӀаязъе. Бехк ма беллахь, сан эла. ДӀаязъе. Аса Юзарсиф набахти чу Ӏамаве аьлла ваийтина ву. Айса бохург дан муьтӀахь хила. Шен элан муьтӀахь ца хуьлуш волу лайга тайп-тайпана таӀзарш Ӏовшийта деза. Ша бохучун и тӀера валийта, дуьхьал валарх, бохург ца дарх юхавалийта. Юзарсиф набахти чуьра Ӏаспира хьалхавер ма вац, ша суна мукӀар ву цо аллалц. ХӀара кехат Юзарсифе дӀакхачаде. Хьо хӀинца дӀагӀо, эла Зулайхега ахь бохург кхочушдийр ду, дӀаала. Юзарсиф! Лаам хьоьгахь бу. Хьоьга хьегна хьо кӀелхьарваккхалур ву. Ас Зулайхе кехат яздичхьана кхачам бу, Юзарсиф муьтӀахь хила кийча ву аьлла. Суна сайн тутмакх хилар гӀолехь хета, цигахь хуьлучу маршонехь хуьлучул. Шу карахь ду набахта суна таӀзарехь ерзор Зулайхина муьтӀахь хилийтар дуьхьа, я цуьнан мекарлонех суна тешамена ерзо. Иза аша диннарг хир ду-кх цуьнах. Ас Зулайхас бохург дийр дац, хӀунда аьлча со цо бохург де аьлла хӀоттийна возу дела. Лараме Акидамен. Ас цхьа хӀума деха мегар дарий хьоьга? Схьаала. ХӀара набахта цӀанъян, низаме яло тарлур дара суна тутмакхашца. Амма тӀера бедарш хийцар, уьш тояр, и далур дац соьга. Ахь оцу гӀуллакхана суна гӀо дийр дацара? Хьожур ву со. Алахь соьга, сан кӀант, тӀаьхьарчу заманахь Апупис кху гондӀаг гиний хьуна Аменхьотеп юучунна тӀехӀоттийна хилла волу? Сий-ларам хила хьуна соьгара, хӀай лараме куьйгалхо. Апупис Аменхьотепа юучунна тӀехӀоттийна хилла волу, и гиний хьуна? Со и лоьхуш ву. Цхьана буьйсанна схьа а лаьцна, дӀавигна иза. ДӀавигна? Стенга? Цо дан хӀун дина, дан мукъана и кхузе схьавалаваллал? Со и хууш вац. Путифаран омранца схьавалийра иза буьйсанна, шолгӀачу дийнахь Ӏуьйранна дӀавигира цара иза. ДӀавигира? Уьш мел бара бан? Шиъ вара и, шиъ. Апупис, Мимарус. Хьуна хӀун лаара цаьршингара? ХӀумма а ца лаара. Сан цуьнга яьлла цхьа хӀума яра, иза схьаэца лиънера суна. Дика ду хӀета, со цӀа а воьду, цӀахь хила мега и хӀума. Делоша Ӏалаш войла хьо, сан кӀант, Делоша Ӏалаш войла хьо. Делошкара неӀалт хила царна! Делошкара неӀалт хила царна! Ши бутт хан дӀаяьлла, царах цхьа хӀума дац. Ас царна луъург дина, уьш цхьа гучуволуш вац. Ас дуьйцур ма ду оцу хӀуманна бехке тхо дерриге а цхьаьна дара аьлла. Сайн сина, сайн хӀусамненан сина, сайн доьзална кхерам берг ма дина ас. Цаьрга доссу мукъане хӀун доьссина? Стенга хьо и хӀинца? И со лохуш ма вац. Хьайга и дийцинчеран цӀераш хӀунда ца йоху ахь, оцу зуламчу нехан? Шаьш бохург ма ца дина цара хьуна. Хьо эхь бохучунна тӀера волуш ма вац хӀинца, хӀара бала хӀунда Ӏуьйшуш бу ахь? Хьо бахьана долуш Ӏаш ма вайша кху чохь. ХӀунда ца дуьйцу ахь иза? ХӀунда? Саца! Шуьшинна хӀун хилла? ЛадогӀийша, хӀокху чохь долу хьал кхечу хьалхе ма даккхийша аьшшимма. Тхо шиъ шиъ ма ву Ӏовдал. Тхо шиъ сийлахь волу Аменхьотеп вен гӀоьртинера, и делошка цхьаъ хилар дагардаьлла. Иштта атта воьлур ма вацара и. Ши бутт баьлла тхо шиъ кху чохь волу, тхо шиъ кху балехь волу, тхо шиъ хоттуш цхьа а вац. ТӀаккха хӀара Ӏовдал хӀума, хӀара Ӏовдал хӀума и гӀурт кегийча муьтӀахь волчуьра дӀаволуш вац. Церан цӀераш дӀаийцина хӀокху буржалех набахте хьалха ца догӀу цо. Хьо ю и Ӏовдал хӀума, со яц. Иза хӀинца а кхеташ вац. Путифара, Аменхьотепа тхо шиъ дийна вуьту, тхойшинга хьайн къайле мел ю. Иштта ца хилча, Аменхьотеп вен гӀерташ болчара тхо шиъ дийна витар кхин бахьана дац. Ас и дийцинарг доцург. Хьуна дика ма хаьа хьо вуьйриг хилар шеко йоцуш. ХӀара гӀуллакх нахана хӀунда ца доккху ахь? Цара динчун бекхам хилийта. ХӀан-хӀа. Со кӀелхьарвер ву. Ас хӀинца а дог ца диллина цунах. Ас дог диллахь, ас буьйцур бац уьш. Ас уьш буьйцур бац цкъа а. Ас буьйцур бац уьш. Ас церан цӀераш яхахь, сан доьзал хӀаллакьхир бу, сан доьзал, сан гергара нах а. Суна хетарехь, хӀара ямартло Амун килсера ю. Апупис сагатдар, и шен меттара ду. Оцу нехан дегнаш тӀулгаш санна ма ду, цхьа а къинхетам боцуш. Иштта ду аьлла ца хета хьуна? ХӀан-хӀа, иштта дац. Хьо иштта дуьхьал валар, и шен бух болуш ду. Нагахь хьо кӀелхьар ца валахь, хьан доьзал, хьан хӀусамнана кӀелхьаръер ма ю. Нагахь ахь бохург иштта делахь, вай делошка дерза деза, уьш бен бац вайна гӀо дийр долуш. Нагахь и делой цхьанна а гӀо дан ницкъ болуш хиллехьара, цара гӀо дина хир дара Алхмал Килсана, Бадемуна, уьш боцчарна. Ахь схьадийцарехь, Амун делера, Килсан мозгӀаршкара гӀо хир дац-кх тхуна? Со шуьшинна делой сийсаз бан гӀерташ вац. Делахь а, тӀулг бен йоцучу хӀумано гӀо дийр ду бохуш Ӏар хьекъал ду аьлла ца хета суна. И мила ву, тхан делой тӀулгаш бен бац бохуш верг? Со Юзерсиф ву-кх. Юзерсиф. Путифаран гӀоьнча волу. И ма ву и? Зулайхин тӀаьхьийза кӀант. Шу шиъ кхин ончу Деле хьашт ву хӀокху балех хьалхавала. Цхьа а гӀо хир дац цӀераш техкинчу делошкара. ХьалагӀитта! ХьалагӀотте кечло! ТӀулгаш догӀучу метте гӀур ду вай. МогӀанаш де! ТӀаьхьахӀитта цунна! Леле довла! И цхьанхьа вахана-м бохура цара. ХӀумма хилла ма хилахьара цунна. ХӀинццалц и цхьаьнгге стенга вахана аьлла хаьттина дац аша? Ас массо а меттехь лехна иза. Цхьа а вац цунах лаьцна хӀумма хууш. Гергарчу наха бен воьдуш ма вацара хьуна иза. Царна а ца хаьа цунах лаьцна хӀумма а. Са ма гатде ахь, оха чӀагӀо йо хьуна, тхайна каравахь, сихха и хьуна хоуьйтург хилар. Вола, дӀавоьду вайша. Шуна муха ца хаьа цунах лаьцна хӀумма, хӀара цуьнан хӀузам яц? Со-м и шуна хаьа бохуш Ӏаш яра, хӀунда аьлча тӀаьххьарлерчу деношкахь шу килсийцар бен кхин болх ма бацара цуьнан. Масала, хӀун дийцара цо? Суна хӀун дагадогӀу и? Цо дийцара, цхьа вон болх хир бу олий. Апупис гӀуллакх хьал толур ду олура цо. ТӀаккха и стенга вахана хир ву аьлла хета хьуна? Суна-м ца хаьа, суна-м ца хаьа и. Со-м баккхийчу килсана, мозгӀаршна и хууш хир ду бохуш Ӏаш яра. Цунна цхьамма хилла хиларна кхоьруш ю со. Цхьамма балехь ма хилахьара иза. ХӀан-хӀа, цунна сагатдан ца оьшу. Ас баккъалла а боху хьуна, цунна хӀумма а ца хилла хьуна цкъа хӀинца. Цунна цхьамма хилла хиллехьара, массарна а и хууш хир дара. Ӏадвита и. Ас хьоьга и Ӏадвита ца боху? ДӀахеца и. ХьалагӀатта. Ма етта цунна. Дика ладогӀалахь, ахь кхин Юзарсифана тохахь, оха болх бийр бац хьуна. Шайн болх бе! Хьо тхо бахьана долуш хьайн дегӀ хӀаллакдан гӀерташ ву даиманна, Юзарсиф. Ас айса дан дезарг ду-кх ас деш дерг. Мунифир Киттах ларлуш хила деза вай. Иза Юзарсифех хӀуъа дина чӀир эца гӀерташ хир волуш ву. Болх сацабе, хӀинццехь дӀадахка кечам бе. ХӀун ду дан дезаш, сан эла? ХӀокху гӀали чохь суна а ца хууш цхьацца гӀуллакхаш ма ду луьсташ. Сан эла, со хӀинца йоккха ма хилла. Ас цхьа хӀума хьалха сайн къайла ца далийтора, и мел жима хилча а хӀинца. ДӀасацахьа, Калимама! ХӀокху гӀали чохь мел верг цхьана бертахь вуй хиъна суна. Къайлаха бедарш, яаманш, дарбанаш кхоьхьуьйтуш Юзарсифана. Ахь цунна са хӀунда гатдо? И вон хӀума ма дац. Са гатдан хӀумма а дац. ТӀаккха Юзарсиф чу хӀунда воллийтина? И цигахь паргӀатонехь Ӏайтай? Дицделлера суна, сан эла. Юзарсиф чу веллачхьана паргӀатонехь хан йоккхуш ву. Ахь бохург цхьа а хӀума а деш вац и. Оцунна цхьа хӀума дан деза вай. Ас дан деззарг дийр ду хьуна цунна и набахте жоьжахатех таръеш. أنا أريد أن أغير ملابسي أيضًا. أرجوك. И бедарш цкъа Ӏадита, шайна тӀера цкъа дуьххьара тишъелла бедарш дӀаяха. Хьуна бедарш башха оьшучух тера дац, хьан бедарш дукха дика ма ю. Дера оьшу, суна а хьашт ю и бедарш. Сан бедарш кхузахь йогӀуш яц. Тутмакхийн бедарш санна хила лаьа суна сайн бедарш. ХӀара бедарш суна-м мегаш яц. Нагахь санна хьуна уьш мегаш яцахь, шаьшшинна юкъахь хийца йиш еш ю. Хьаяккха тӀаккха, хӀорш суна гӀеххьа хила там бу. Дика ду, дӀаэца. Делошкара салам-маршалла хила шуьшинна. Хьуна хӀун лаьара? Хьо хӀун деш ву кхузахь? Цхьа хӀума алахьа соьга, сан кӀант. Апупис цӀе йолуш цхьа тутмакх вуй аша чу воьллина? Со хууш вац, хьо мила ву? Ахьа лаа хеттарий иза? Со цуьнан гергарчу нахах цхьаъ ву. И къайлаваьлла дикка хан ю. И дийно вац ца хаьа, я велла вац ца хаьа суна. Цуьнан доьзал, гергара нах цунна чӀогӀа сагатдеш бу, дан хӀумма а доцуш. Цунах цхьа лар мукъана карийхьара, тхуна я хабар мукъана хаахьара, ма гӀазкхетар дара цуьнан берашна, цуьнан доьзална, цуьнан йоккхачу нанна. Лараме Акидамен. Шаьш шиъ чу валлина волчу оцу шина тутмакхийн цӀераш хӀун яра? И хӀунда хеттара ахь? Цхьа стаг ву церан гергара веана, Апупис лоьхуш ву и. Цу чу валлина шиннах цхьаъ ву аьлла хеташ ву-кх со и. Схьавола. ХӀун хилла? Шуна хӀун лаьара соьгара? Хьо ван мила ву, хьуна Апуписера хӀун лаьара? Со и лоьхуш ву, и вайна дуккха хан ю. Чу вола, хьан гӀуллакхехь хьовсур ду вай. Ӏадвита со, Ӏадвита со, шуьшинна хӀун лаьа соьгара? ДӀахецийша со. Тамашийна хӀума ду хӀара. Хьо Амун килсан мозгӀарех ву я Апуписан гергарчу нахах ву? ХӀаъ, со церан гергарчу нахах ву. ДӀавеги. ДӀахеца со, дӀахеца со. ХӀай, гӀарол! ХӀун боху аса, эла? Вола сиха, Потифар волчу а гӀой. Хьо Акидамена ваийтина ала, Апупис лоьхуш цхьа къонах схьалаьцна ала цуьнга. Вола сиха, ахь бохург дийр ду. Шу бакъо яц со кхузахь чу валлина латто. Ас шуна алхамахуг дӀадуьйцур ду веза-сийлахь хилла волчу мозгӀаре. Хьайна и гахь, и дийца мегар ду хьуна. Делахь, цкъа хӀинца хьо тхан хьаша ву. Шу бакъо яц со чу валла, со схьалаца, некъ дӀаелла, некъ дӀаелла, некъ дӀаелла ца. ХӀай, гӀарол, доьлахь йолчу набахти чу вига кечам бе и. ДӀаялийта. И Камун ву, Абун-Килс мозгӀар. И аьтто куьг ду сийлахь волчу мозгӀар Алхмау. Апопис, хӀун гергарло ду цуьнан? ХӀинца тӀекхиъна моьттуш ву со, Аменхьотепан вон болх бан лиънарг мила хилла. Аменхьотеп-Килс мозгӀарш хилла и кечам бинарш. Цунна тӀе цхьа а ма вахийта, я цу чуьра ара а ма валийта валлане. Мегар ду. Апопис, Мимарус, таӀзар дечу схьавалаве. НеӀалт хила шуна! Ма пайда боцу хӀумаш хила шу! ХӀаллакьхир дац те шу? Ма Ӏовдал хила со! Уьш кӀелхьарбаха гӀерташ ву со, уьш со лоьхуш бац. Эхь ца хета царна-м, я пусар ца до цара. Дика хилла. Уьш хьуна тӀекхочуш хиллехьара, хьо дийна хир ма вацара. Ахь и даржон кхоьруш бу аьлла ца хета хьуна уьш? ТӀаккха хьо цара кӀелхьарваккхаре дог дохуш ву хьо? Аравала шиа! Сих! Тхойшиъ стенга вуьгуш ву аша? Хуур ду хьуна, меттахвала. Шу шинна мозгӀар Кимон вевза, цхьа а шеко йоцуш. ХӀан-хӀа, хӀан-хӀа. Вевза ларамийниг. Иза мозгӀар ву Амун-Килсера. Камон вара тахана веана хьо лоьхуш. ХӀунда веана аьлла хета хьуна? ХӀунда? Со и хууш вац ларамийниг. Хууш вац. Дика ойла ел, дагада мега хьуна. Цхьа а бахьана а доцуш, цо хьо лоьхур ма вацара. Суна дага ца догӀу ларамийниг. ХӀан, суна дага ца догӀу. Ас гӀо дийр ду хьуна и дагадаийта. ХӀан-хӀа, хӀан-хӀа, ас хӀумма а ца дина. Ӏадвитийша со. Суна хӀумма а ца хаьа. Суна хӀумма а ца хаьа, доьху ас теший сох. Доьху ас теший сох. Доьху ас теший сох. Ас хӀумма а ца дина, суна хӀумма а ца хаьа. Ӏадвитийша со. Доьху ас шуьга, суна хӀумма а ца хаьа. Ма еттийша суна. Доьху ас шуьга, ма еттийша суна. ТуьӀар ду ма еттийша! ТуьӀар ду ма еттийша! ТуьӀар ду ма еттийша! Ас дуьйцу, ас дуьйцу шуна, тешийша сох! Ас дуьйцу! Ас дуьйцу! Ас дуьйцу! МозгӀар Алхимовс тӀедиллинера суна Аменхьотепан дӀовш таса аьлла, и ду бакъдерг. Со иза Мимаврусца дан дагахь вара, ткъа иза дуьххьара дуьйна реза вацара, кхоьруш вара, делахь аса и къарвинера. Ларамечун юучу хӀуманна дӀовш таса дезаш дара ас, Мимаврус молчу хӀуманна таса дезаш дара. Ас и динера, ас дина и. Амма Мимаврус ца дира иза. И яа муьуш волчу хенахь, хӀара кхера а велла, и ша дерриге дуьйхира. Мимаврус и ца динехьара, хӀинца массо а хӀума чекхдаьлла хир ма дара. И ца дан дохко хӀунда ваьллера хьо? И мекарло паччахьна йийца ма йийцира ахь? Суна хезна дара, Мисаран паччахьаш делой санна бу олуш. Суна хаьара делой байъалур боций сийлахь верг, и дало дара тӀаккха. Нах бухкуче чуволла и шиъ. Вайна хьашт хир ву и шиъ. И шиъ теш хилла ву оцу балхана. Ахь цхьанне Апуписа, Мимавруса цӀе ма йийцалахь. И шиъ мичахь ву ма хаийталахь. Цаьршинна дахар хӀинца кхерамехь ду хьуна. Мегар ду, ларамениг. Ас хӀокхунна хӀун де? Ша хуьлучу набахти чохь вита и. Цу чуьра ара ма валийта, паччахьна шаьш хӀун дан гӀерташ дара цо схьадийццалц. Юзерсиф стенгахь ву? И ган лууш вара со. Юзерсиф схьакхайкхал? ХӀан-хӀа, ма кхайкха. Со и геннара ган лууш ву. Дика ду, ларамениг. Хьавола соьца. ТӀеӀиттинчарна, тутмакхашна, массарна а дукха веза и. Массарна а дукха веза Юзерсиф. Делахь Юзерсифана массо а ца веза. Ахь цуьнан тидам мосазза бо, цунна гӀаддайнарш, гӀинарш карош го хьуна. Курашарна, зулам дечу нахана дуьхьал хӀоьттина ву иза даиманна. Со цунна даиманна тӀе мосазза кхочу, цхьана гӀо деш караво суна иза, я нахана хьехам беш караво суна иза. Мел дукха хӀуманаш дан дагахь вара со цуьнца. Делахь а со юхатуьйху царех. Тахана Завир набахти йолчу веана хиллера Амун килсан мозгӀаршха Камун цӀе йолу цхьаъ. Набахти гӀаролаш кийча бара, ас бохург дина, тӀевеанарг схьалаца. И сайна ма-хиънехь, со сиха набахти чу вахара. Апуписа мукӀарло дира Алхмахан бохучунна тӀе а тевжина, паччахь вен Ӏалашо хилла вара ша аьлла. Шеца Мимарус вигна хилла цо, цунна ца луушшехь. Суна хетарехь, килсан хьокъехь цхьа кечам бан беза хан хилла моьттуш ву со. Со шек ву хьуна, килс иштта атта дӀацӀанлург хиларехь. Килсан карахь болу и буьхьиг бахьана долуш, цунна дукха атта тарлур ду доккха эскар гулдан вайна дуьхьал. Эзарнашкахь сов лийр бу аьлла хета суна оцу тӀамехь. ХӀай лараме паччахь, Нахана юкъахь амон дела лахара хета мегар дац, нийса боху ас. ХӀун дан деза тӀаккха? Охьахиъна паргӀатдевлла тап аьлла Ӏад Ӏан деза вай, оцу йоккхачу ямартлонна дуьхьало ца еш? Цхьа бегӀийла меттиг баллалц собар дан деза вай. Цкъа хӀинца цхьанне хаийта ца деза, Камун, Мимарус, Апупис схьалаьцна хилар уьш стенгахь бу. ХӀунда аьлча уьш дийна болуш тешаш бу. Хан хиллалц Ӏад буьтур бу вай уьш. Нахала ма даккхахьа, дада. МозгӀарш кечбала бахьана далийта мегар ма дац. Ас оцу мозгӀарех хьокъехь ойла йина, и мелла а сиха соьга кхочушъяйта. И мозгӀарш схьа а балийна, оцу тутмакхашна юьхь-дуьхьал хӀиттийча хӀун дара те вай? ТӀаккха а цара дуьхьало яхь, шайн килсанах таса а белла, цигахь боллушехь схьа а лецна, дукха сиха набахти чу буьгулур бу уьш. Кортош тӀера догӀур ду, набахти чу хӀунда бохку? ХӀан, со цӀий Ӏаннан реза вац. Схьа а лаьцна чу бохкар кхачам болуш ду, церан гӀуллакх чекхдаккха. Оцу къонахчун къинхетаме долу дог цкъа а реза хир дац цӀий Ӏанорна. КхидӀа хӀумма а дац. Цкъаца паччахьийн паччахьалла толо гӀалат буьйлуш болу нехан тӀаьхьенашца. Со оцу жимачу Аменхьотип бохучунна реза ву. МозгӀаршна дуьхьал хӀоттийначу хенахь Апупис мукӀарло дахь, вай карахь хир ду церан хьокъехь муьлхха а кхел ян. ТӀаккха аша кечам бе оцу гуламна, мелла а сиха уьш вовшахтоха. ХӀун хилла? Керло ма дуй? Суна хабарш кхаьчна, Юзарсиф набахти чохь долу хьал дукха дика ду бохуш, и дукха паргӀат Ӏаш ву бохуш. Тахана суна сайн шина бӀаьргана гина и. Тутмакхашна чӀогӀа дукха веза и. ГӀаролаша шен гӀоьнча вина цунах. Вай цунна набахти чохь бекхам, таӀзар дан дезаш дацара? Хьуна айхьа Юзарсифан куьйгех буржалш тоьхча, и сийсазвийр ву моттара? Схьагарехь, хьо галъяьлла хилла. Юзарсиф хьайн лаамех кӀелхьарваьккхи ахь. Завир набахтех тайна ялсамане йина ахь цунна. И сан гӀали чуьра гӀуллакхаш вон луьсташ ма вацара. ХӀинца и набахти чохь долу гӀуллакхаш кхин дика луьсташ Ӏаш ву. Со воккхавеш ву Юзарсифан кӀелхьарвала меттиг баларна хьан лаамех. ХӀун хилла, сан эла? Вай лелийнарг дерриге доьхна дӀадаха. Юзарсиф вайн караван воллуш вац. ХӀун, таӀзар дича и къарва дагахь, цунах кӀелхьарволу иза? Дукха хьалхе хьо эшна аьлла къаръелла йолуш ю хьо. ХӀинца а вай лело дисина дуккха некъаш ма ду. Хьо санна декхар ерг а йицъелла Ӏаш хилча, кхин хӀун дика агӀо хир бара аьлла хета хьуна цунах. Ас мел лелош долу хӀума хьо реза хир яц те бохуш дина? Суна мел лууш долу хӀума хьан лаам кхочуш хир бац те бохуш хилла. Хьо гӀайгӀане ма хила. Схьадийцахь, Хьуна хӀун дан лаьара? Иштта паргӀат Ӏадита мегар дац иза. Набарх вогӀа веза иза. Ва муха де ас и? Оцу набахти коьртаниг цуьнца галваккха хьажа, цунна вон болх хилийта. ТӀаккха цо вай бохург дийр ду аьлла хета хьуна? Массо а кепара некъаш лело хьовса ма деза вай. Ас хӀуъу дийр ду сайн луъуче кхачархьама. И чуволлар, и схьалацийтар Юзарсиф сайн караверзорна дара, и генаваккхар дуьхьа дацара. Цунна гена яьлла со Ӏан ма ца ло. И набахти цунна дукха езаш мел ю, Юзарсиф хьуна муьтӀахь хир вац хьуна. Оцу Делоша хӀуъа дина цхьа хӀума хӀунда ца до те вай, хӀокху набахти чуьра кӀелхьардаха? Амуне хӀун далур дара те? Амунера ледарло ю аьлла ца хета суна и. И ледар дерш шу ма ду. Чохь са долчу тӀулге сатуьйсуш долу, шайна цо гӀо дийр дац те бохуш. ХӀинца вай хӀара догӀуш хила долу тӀулгаш ваьшах тера хӀуманаш яр дуьхьа, Амунех хӀун аьлла къасташ ду хӀорш? И Амун ша ма ву гӀорасиза, цуьнан шен гӀуллакхашка хьожуш кхиниг ма ву. И иштта доллушехь цо шайна гӀо даре хьоьжуш ду-кх шу. ТӀаккха тхо хьаьнга дерза деза дехаре? ГӀо хьаьнгара деха деза оха? Хатта. ТӀекхиа. Цхьанне хӀумане хьашт воцу шайн Дела лаха. Онда а волу, ницкъ кхочуш а болу, шоьга долчу хӀуманах шу кӀелхьардохур долуш волу. Тхуна муха карор ву иштта волу Дела? Тхуна ца вевзина, я вовза а ца вевза, Амун, РаӀус, Азиз воцург. Леха оьшуш ма вац и. И массо а меттехь ма ву. Ахь даимна хьехош волчу оцу Делано нахера нуьцкъах даьхни схьадоккхий? Хаза хилла болу зударий шена буьтий цо вукхара санна нуьцкъах? Ахь хьехош хилла волчу оцу Дала, килсан делано санна, нахана тӀехь куьйгалла а деш, уьш шайна караберзийний? Ас вуьйцуш волчу Дала аша дуьйцуш долу хӀуманех цхьа а хӀума деш дац. И белхаш ирча хеташ ву. И къинхетаме къинхетам беш, къинхетам бийр болуш ву. Кхиниг хьавола. Эй, Акидамене вистхила лаьара суна. ХӀун аьлла? Юха шад тухийта лаьаш ву хьо? И мехала гӀуллакх ду. Мехала? ХӀаъ. Нагахь и мехала ца хилахь, хьайн дегӀ шад тоха кечдийр ду ахь. Мегар ду, со реза ву. Схьавола. КхидӀа хӀун дара? ХӀинццалц Юзарсиф бах-бахар бохуш, хӀума дуьйцуш хезнерий хьуна? ХӀан-хӀа. Цо дийцинчу хӀумаша цатам бина хьуна? Цо дуьйцуш долу дерриге а хӀуманаш харц ду. Я Амун-Делах тешшина тешаш вац, я кхиболчу Мисран делошха а тешаш вац. Церан лерам ца беш, уьш сийсазбеш ву иза. И хьуна муха хиира? Цо до къамел хезна суна. И цхьанне кепара шек ца волуш, Дела цхьаъ варе нах кхуьйкхуш ву. Гуш воцчу Далла тешаре кхуьйкхуш ву и. Цо деш долчу къамелашка ла ма доьгӀнехь, и гучудер ду хьуна. ЛадогӀалахь, Мунеферкитта. Юзарсиф, суна хетарехь, сийлахь а волуш, Ӏалашо барт цхьаъ бан гӀертар а йолуш, нахана гӀо дан гӀерташ волу стаг ву. Завира набахтича цо ког биллачхьана дуьйна, набахти хьал а, тутмакхийн хьал тодала а доладелла. Тутмакхашна юкъахь тӀехвийлар дац цуьнца. Вай тутмакхийн тешарна хӀун до вай? Со церан тешарна чӀогӀа сагатдеш ву. Тешар? ХӀан-хӀа. Хьо хьайн олаллина тутмакхашна юкъахь чӀогӀа хиларна сагатдеш ву. Церан тешарна сагатдеш вац. Ахь юха цкъа Юзарсифца къовсам баккхахь, я и сийсазвахь, хьуна дукха чӀогӀа таӀзар дийр ду хьуна. Ас хӀинца Ӏад вуьту хьо. Амма ас юха таӀзар дийр ду хьуна. ДӀавало. ХӀей, Мунефер, хьо хӀун ала гӀерташ вара ларамечу Акидамене, хӀа? Юзарсифана тӀехь доцург кхолла гӀерташ вара иза. Эла Акидамен кхето гӀерташ вара и. Цо дала ма-деззара жоп делира цунна. Суна хезна, хьо суна Акидамен волчохь луьйш вара бохуш. Со хӀуъа дийр долуш ву хьо хӀаллакван. Ас таханалц цкъа а вон болх бина бац хьуна. Хьо вочу хӀуманах юхаваккха лиънера суна. Ахь хьайн кийрахь соьца лелаш йолчу оцу хьогӀо хьан са, хьан дог Ӏаж дийр ма ду. Со хьоьх сайн доттагӀа хир вац те бохуш ма ву. ДоттагӀалла? Со дийна мел ву, соьгара мостагӀалла бен гур дац хьуна. Хьайн Деле суна и меттиг ма балийта алий дехалахь. И иштта делахь, ас дог дуьлур дац хьуна. Лараме Зулайха ю Путифаран хӀусамнана набахти чуьра хьоле хьажа еана. Лараме Акедамед. ХӀун хилла? Лараме Зулайха ю, Путифаран хӀусамнана, набахти чуьра хьоле хьажа еана. Ахь бӀаьрг тохийтахьа цуьнга. Лерам хила эла Зулайхана. Делошкара лерам хила шуна, кхиболчу гӀаролашна. Марша йогӀийла хьо, тхан тишъелла, йицъелла Завир набахти чу. Суна хетарехь, Завир набахти тишъелла, йицъелла ала мегар дац, Юзарсиф кхузахь мел ву. ТӀаккха муьлхачу хьолехь бу и набахти чохь болу тутмакхаш? Бакъ ду, сан эла, ас цхьа хӀума ала деза. Ахь бохучунна ала хӀума а дац. Юзарсиф тхан набахти хьал тодина цхьацца гӀуллакхаш деш. Цундела массара а лерам бо цуьнан. Ой, Юзарсиф ведда лай ма ву. Оха и набахти чу ваийтина тхаьш боху цо де дац те аьлла. ПаргӀат Ӏан ваийтина ма вац и оха Завири чу. Делахь а, сан эла, делахь а, набахта. Набахта. Набахти чохь цуьнгара маьршо дӀаяккхар и кӀезиг таӀзар дац хьуна? Цул совнах тутмакхашка нуьцкъах беза белхаш бойту, кӀадвеш болу тӀулгаш бохуьйту цхьацца меттигашкахь. ХӀара доккха таӀзар ду хьуна цунна дегӀана. ЛадогӀалахь, лараме Акидамен. Тахана лараме Зулайха Завир набахти чу еана, шен шина бӀаьрга Юзарсифа и таӀзар муха Ӏовш хьажа. Со кхеташ ма вац. Масала, хӀун таӀзар дуьйцу ахь? Шад тухуш. Суна цунна шед детта лаьа. Иштта цуьнан узамаш хаза лаьа суна. Мегар ду, сан эла, ас и дийр ду хьуна. Ас ахь бохург дийр ду. Юзарсифехь гӀо доккхуш вац хьуна со. Кхузахь собар де, со кху сохьта схьавогӀу шуна. Юзарсиф! Лараме Зулайха йоккха хьуна таӀзар деш хьажа лууш еана. Сан цо бохучу хӀуманна дуьхьал дан хӀумма а ца хилира. Со ахь бохург дан кийча ву-кх. Юзарсиф набахти юккъехь болчу бохамах дӀавехка. ХӀара хӀун ду аша деш дерг? И дӀа хӀунда доьхку аша? Суна шед етта бохкуш борш. Цхьа жимма сатохалаш. ХӀорш и ца дича ца бовлу шуна. Ма лазавейша и! И хӀун ду аша цунна деш дерг? Совца! И тоьар ду. Меллаша дийца, Юзарсиф иштта ган лууш яцара хьо. Кхийста ма хилалахь, Калимама. Ас тоьар ду ца аьлла шуьга? Совца, хӀара тоьар ду. Тоьар ду. ДӀаваста и. КъинтӀера валалахь суна. Хьуна етта лууш вацара хьуна со. Делахь, Зулайха йолуш дан хӀумма а дацара сан. Цо бохург ца дича йиш яц сан. Сан дан хӀумма а дацара хьуна. Са ма гатде ахь. ДӀаяхийта. Юзарсиф! Хьуна таӀзар дечу хенахь, мохь хӀунда хьаькхира цо? Совца, ма етта цунна, суна кхин хаза ца лаьа бохуш, тӀаккха дӀаяхара иза. Зулайха тамашийна стаг ю. Цуьнан оьгӀазло дог Ӏаьржанех оьгӀазло санна яц. Цуьнан дог лазар дикачу нехан дог лазар санна дац. ХьагӀ яц хьуна цунна тӀехь толларг, я дог лазар дац. Зулайха бахьана долуш таӀзар дина-кх хьуна цара, диний? Хьо иштта хиъна мел Ӏайолу гӀайгӀане, сингаттаме йолуш? Кхин дан хӀумма дуй сан тӀаккха? Эзарза тоьхна долу тур, эзарза Ӏоьттина болу гоьмукъала атта ма ду сан дагна цхьана дийнахь къаьстина Ӏарал. Сан дог паргӀат маца дер ду хууш яц со. Цхьана дийнахь цо соьга элира Юзарсиф дӀавехка аьлла. Ас и дира. ХӀинца сан даго боху, И дӀахеца. Ас Юзарсиф чу хӀунда воьллина те, валлахӀи? ХӀунда? ХӀунда? И хабарш массо а меттехь даьржина. Массарна а и хууш ду, Юзарсиф доло йина, шена ямартло цо ца йитина бохуш. И набахти чу воьллина боху, шен элано бохург ца дина. Делахь цо хӀун ца дина, ца дуьйцу цара. ТӀаккха и бахьана долуш воьллина ву-кх и набахти чу. Ма дика болх бо оцу дикачу кӀанта. ХӀора денна цуьнах цецвуьйлуш, и дукха веза волавелла со. И хӀун ду хууш вац со. Шахьарахь дуьйцуш цхьацца хабарш хезира суна. Цара бохура, дукха хаза зударий бара цунна тӀаьхьабевлла. ХӀетте а цара цхьаммо а бохург ца дина цо. Делоша Ӏалаш войла хьо, Юзарсиф. Доккха баркалла хила шуна массарна а. Шаьш ларбаре хьашт болу и делой кхиниг муха ларйийр вара цара? Амун цара дийриг хууш вац. Цунна хууш ма дац мозгӀарш нехан йоӀарий, зударий нуьцкъах дӀабуьгуш хилар килсе, шайн дегӀан лаамашна. Амун зуда хьашт ма яц. Битахь уьш, Ӏад. Хьо набахти чу хӀунда воьллина ву? Амун Делан зударий болчу цӀа чу ваханера со, сан йоӀ кӀелхьаръяккхархьама. Аса масийтта мозгӀарна йиттинера. Цул тӀаьхьа цара со схьа а лаьцна, со кху метте схьавалий. Мел дукха шераш дӀадевлла, со набахти чохь волу. Суна сайн хӀусамненах, берех хӀун хилла а ма ца хаьа. Са ма гатде, ас сайн доттагӀа Минисабар вохуьйтур ву. Цаьргара хьал де дохьур ду цо, царна гӀо дийр ду цо шен ницкъ кхочу барамехь. Хьуна цхьа хӀума хаа деза. Дуьненан баланаш къаьхьа хила уьш я мерза хила уьш, уьш тишта тӀелхигаш санна ма бу, Дала вайн белла, вайга вешан догӀмаш цӀандайта. ЦӀенна, къегина а долуш уьш хилийта. Варийлахь и баланаш хьайн са цӀан ца деш дӀа ма бахийталахь, и ца дахь, Ӏаржлур ду хьуна хьан и са. Варийлахь хьайн дахарехь хуьлуш болу хьехамаш хьайна ца гуш санна ма биталахь. Мел дукха нах бу набахти арахьа, амма шайн дакъазаллин синош цӀена ца хиларна, шайн дуьне набахтел вочу хьоле хьовзийна. Набахти чуьра араваьлла хилар сатийсар чӀогӀа мерза ду, амма сатийсам ца хилар чӀогӀа къаьхьа ду. Набахтел арахьа болу дуьненан сатийсамаш иштта бу шуна, хьо мел чӀогӀа тӀаьхьа идарх, хьайн сатийсамна хьох и бода хьуна ӀиндагӀ дадарх тера. Хьо цунна тӀевирзинчуьра тӀаьхьара валахь, шеко йоцуш хьуна тӀаьхьахӀутту хьуна иза. Малх буххул баьска тӀеэций ма лела, и бакъбелла вуьсур ву хьо. Лаьттах динчу дегӀе юха са ма тийса ахь, шен хьалхе йоцучу дегӀан лаамийн дуьхьа ӀумрӀ чекх ца яьлча йиш ма яц. Генахь хила болчу лаамашна тӀекхиъна доцуш хьан дегӀ аталле дӀадовла. Баьццара йолчу бӀаьстенна тӀехь шеко йоцуш можа гуьйре а йогӀу. Массо а мулк дӀайолу, массо а паччахь лаьхьти чу воьрзур ву цхьана дийнахь. ТӀаккха вайна гӀоле яцара, хӀара готта хилла йолу набахти аре хиларе ерзо, вай нур хилла хӀуттур йолу. Хьан дегӀ хьаьнга сатуьйсуш ду, хӀа? Вай иштта чӀогӀа декъалдалла болу и сатийсам, и хӀун сатийсам бу, хӀа? Дика накъост харжар ду-кх. Шен дика накъост верг милла велахь, цуьнца шен дог паргӀат а хуьлуш, и тешамехь хир ву хӀорданал йолчу гӀайгӀанашлахь. Хьо-м баккъалла а галваьлла. ХӀара меттиг набахта ю, вай кошахь ду. Бакъду, дӀа-м ца доьхкина вай. Ахьа хьайн дегӀан ницкъ бой те? Сатийсам воккхавер далорца беллачу наха юккъехь. ЛадогӀалаш, сан хьоменаш, хӀора къонахчун накъост, цо лолалла деш верг ву. Веллачунна лолалла деш верг мила велахь, цуьнан накъостех цунна, молханаш хьаькхна, каш чу лаьттах волар бен дац. Дийна волчунна лолалла деш верг мила велахь, цунна набахти чохь ша латтор бен башха ца хета, кхиаваран майданал башха. Юзарсиф, и воккхавер, декъала хилар мичара ду хатта мегар дарий? И муьлхачу накъостера деана ду хьуна, хӀа? Дийна волчу накъостера ду, массо а заманахь соьца волчуьнгара. И соьга хьоьжуш, гӀо деш ву массо а хьолехь. Юзарсиф шен доттагӀа ца лоцу ша лолалла дан дечигех, тӀулгех винарг. ХӀун хилла? Карийний? Хин тӀадамий санна ларъийна цунна. Ас массо а меттехь лехна и, суна цхьа а лар ца карайо цунна. Ма бала бу вайна, нагахь санна Кимон схьалаьцна велахь. كأن أبوبيس وبيناروس. Апупис, Мимарус вайна а ца Ӏаш. Цаьршинна тӀе мозар Кимон тӀекхийти. Царех цхьамма дийцахь, Амин-Хьавтиба вай дӀадохур ду, я Килс маьршонна тӀе доза тухур ду. Иштта атта а дац и. Царна хаа ма хаьа, мозар Алхмаус, Килсан мозар ша шайна вон бекхам бийр буй. Килсан лола деш берш иштта Ӏад Ӏийр ма бац. Суна хетарехь, Апупис Кимон схьалаьцна вац, я хӀинца дийцина а дац цаьршимма. Цаьршимма дийцина хиллехьара, Путифар Амин-Хьавтиба дуьхьало ян цхьа хӀума дан гӀоьртина хир вара цхьа шеко йоцуш. Вай дог дилла мегар дац. КхидӀа дика лаха аьшшимма. Нагахь шаьшшинна цхьа хӀума хаалахь, вайга хаийта, вай хӀун дан деза хуур ду. Аьшшимма иштта Амун эскар кечдан кечам бан беза, вай царна дуьхьало ян кийча хилийта, уьш вайна тӀе ма леттинехь. ХӀун хилла хьуна, хӀай къонах? Эмкал еда хӀунда едда хьан? Хууш вац со-м, мел чӀогӀа тӀаьхьа идахь, тӀе ца кхии со цунна. Къепал хаьдда, хӀокху агӀор схьаедда-кх и. Ма кӀадвина-кх цо со. ХӀо КанӀанера вуй? Во. Хьуна муха хиира? Хьан бедаршка хьаьжча хиира-кх. КанӀан бахархойх тера ю уьш. Со царна юкъахь Ӏийна ма ву. ХӀей! Хьо хӀун деш ву кхузахь? ХӀара меттиг ларъеш юй ца хаьа хьуна? Со бехке а вац, сан эмкал едда кху агӀор хьаеанера, сайн дог ца дохушехь, цунна тӀаьхьаведда веана со. ДӀавала хӀокху меттера, дукха сиха а волуш. И со кхиъначу меттера ву. Нагахь ахь пурба делча, со цхьа жимма вистхир вара цуьнга. Мегар ду. Делахь сиха дӀавахийталахь иза. Хьо КанӀанера ву бахарий ахьа? Бахара. Хьо мила ву? Хьо хӀун деш ву кхузахь? И дийца дукха деха ду. КанӀанера цхьа боккха доьзал бевзий хьуна? Бевза. Якъуб-пайхамар вевза суна. ИбрахӀиман кӀант Исхьакъан кӀант Якъуб вевза суна. Цуьнан цхьа хаза 12 кӀант ву аьлла хезнера суна. Вара. ХӀинца цхьаъ воцуш ву царех. Якъуб-пайхамарх лаьцна хӀумма а хаьий хьуна? И дукха гӀайгӀане хиларна дӀакъаьстина Ӏаш ву аьлла хезна суна. Шен къаьстина цхьа цӀа а дина, наха дӀакъаьстина Ӏаш ву и. И дӀаваьлла кӀант бахьана долуш чӀогӀа сингаттаме халха йоккхуш ву и. Хьо хӀунда воьлхуш ву? Нагахь хьо КанӀане водахь, оцу балехь волчу воккхачу стагана тӀе а кхачахь, хьайгара хаам бо алахь цуьнга чувоьллина волчу цхьана кӀантера. Ахь алахь цуьнга оцу чувоьллинчо боху алий. Оцунах къаьстина ахь мел Ӏаьвшина болчу баланаш, хаза хила долчу нуьре кхиавойла хьо боху алий. Хьайн ши куьг хьала а айий, хьесталуш деха алахь, хьайн дог паргӀатдоккхур долчу доттагӀе, хьайн массо а кӀантана доӀа де алахь, хьоьх дӀакъаьстина Ӏаш болчу. Хьо мила ву? Хьо мила ву ца дийци-кх ахь суна? Бехк ма белахь, и дийца йиш яц сан. И ю-кх хьан эмкал, хӀинца хьох кхоьруш яц хьуна и? Тамашийна-м ду хӀара. Ма дукха тӀаьхьаведда леллера со, и лаца гӀерташ. И-м тамашийна хӀума дацара. ХӀокху тӀехь мел кхоьллина долуш долу хӀума шега цхьа омра дина ду, шен цхьацца Ӏалашо йолуш ду. Ахь схьадийцарехь, шен лаа лууш валийна со хӀокху эмкало кхуза. Къепал соьга хьоьжуш Ӏаш ю. Делан кара велла хьо. Дала Ӏалашвойла хьо. Оцу КанӀанера къанога цхьамма алахь, АллахӀ Дала и вайна кӀант бахьана долуш диканца бекхам бойла, Дала собар лойла хьуна боху алахь, Деле мелла сиха карор а деха алахь. Дала Ӏалашвойла хьо.